Ndagomba kuba umuntu w'Imana, ndagomba kuba umukozi w'Imana. Niyo ntoba nambaye costume, niyo ntoba nambaye pyjama, ndagomba, haleluya, kudatakaza akaranga kanje, identité yanje. Lomele do kandole pola etelo de gride meneloma ele ponde gide lovedre konta le maido. Bagabo, twongere dusubirane akaranga kacu. Bagore, dusubirane akaranga kacu. Bane, dusubirane akaranga kacu. Haleluya! Isi irakeneye Yesu, isi irakeneye Yesu. Manura ibiganza. Yesu, isi irakeneye Yesu, isi irakeneye Yesu, isi irakeneye Yesu. Haciye imyaka myinshi abantu barya umukate ntibarawuhaga, na Yesu yavuze ngo ni umukate w'ubugingo waje uva mu ijuru. Haleluya! Yesu adushoboze, isi irakeneye Yesu. Amen, amen. Mumanure ibiganza. Ndababwira ikintu numva mu mutima Imana yampaye mu mutima. Ndiko ndaronka aya majambo, nibukijwe ingene abambasaderi iyo baserutse mu gihugu kugira ngo bemegwe, hari amaketi igihugu cabarungitse kiba cabahaye, bayita amakete yo kubagena, ama lettres de créance, bakayatwara. Ayo makete niyabaha icemezo yuko ari intumwa mu gishingo c'ico gihugu. Nagomba uyu munsi twongeze gusengeranira Imana yongera itugene, Imana yongera ikugene mu izina rya Yesu. Hajya ahantu uba, hajya ahantu ukorera, ubicete userukire Yesu. Nabo maca hagati nimutahe bane, nta bagabo mworonka. Orupa aragenda, ariko Rusi aca aramubarira ati: "Ureke kunyinginga kuguheba, jewe narabonye Imana yawe, jewe narakubonye mu Imana, kandi Imana yawe irasumba iz'iwacu." Haleluya! Imana yawe niyo Mana nyamana. Uri Imana nyamana. Nimundirimbirire iyo Mana yanje. Uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana. Oh, turakeneye abantu bamenya Imana yacu, turakeneye abantu bamenya Imana yacu. Haleluya!